Okol kusule. Sima. Erpore Rajendra. Kamio phungni simi chwng o kamini je chukjakya nukhungrokno o Uday Seva Committee kaisa bongni amchaio kaisa committee tongo NGO hai. Oboni bisingtwi chwng je chukya nukhungno, hwnkhe satta nukhung, seven out of family, eight family. Bongno chwng chubachu khaikha, mairum rwui, dal rwui, tei kwbangma dal bidal manwi rwui, jeba bong nukhung ni chubachu help manai, oboni bisingtwi borok chanani kwrwi wngkha o lockdown ni period o, omo bagwi o NGO ni bisingtwi chwng tini chubakha. Obo saboni naikolma bang? O kamini lukurokni o leadership tongo oro. Chini panchayat ni chairman, vice chairman bo tongo. Tai NGO society ni twi bai o bagwi kwrwng. Hambai.